Tidak seorang pun di belahan bumi pernah mendengar auman dinosaurus. Namun mengapa para pembuat film menampilkan auman dinosaurus yang begitu menggelegar dan menakutkan? Pasti kita bertanya-tanya bagaimana cara mereka memprediksi dan menciptakan suara binatang raksasa yang telah punah berjuta-juta tahun yang lalu. Mari kita bahas ilmu pengetahuan di balik penciptaan suara dinosaurus. Sebelum membahas mengenai ilmu pengetahuan di balik suara dinosaurus, mari kita kilas balik sedikit mengenai binatang raksasa purba ini. Fosil dinosaurus pertama kali ditemukan pada abad ke-17 sekitar tahun 1815 di Inggris. Hal ini merupakan pembuktian bahwa dahulu binatang ini memang benar-benar hidup dan menguasai bumi. Karena bentuknya yang besar dan menyeramkan, dinosaurus menjadi salah satu binatang populer. Hal ini dibuktikan munculnya berbagai macam film yang bertemakan dinosaurus. Kali ini kita akan membahas bagaimana ilmuwan mengetahui suara dinosaurus. Di dalam film animasi, dinosaurus digambarkan memiliki suara erangan yang rendah, menggelegar dan menakutkan. Tetapi kemungkinan besar hal itu tidaklah realistis. Dinosaurus adalah reptil, tapi ketika perancang suara Jurassic Park menciptakan auman mereka membuatnya sebagian besar dari suara mamalia seperti harimau, singa, koala, keledai, lumba-lumba, dan gajah. Mencari tahu seperti apa sebenarnya suara dinosaurus adalah sesuatu yang mustahil, karena para ilmuwan tidak dapat benar-benar menggali fosil raungan. Mengapa begitu? Jelas, karena suara dihasilkan oleh struktur penghasil suara berupa jaringan lunak atau jaringan keras yang kurang tangguh seperti otot dan tulang rawan, serta keduanya cenderung tidak menjadi fosil. Menelusuri seperti apa sebenarnya suara dinosaurus berarti memahami dunia tempat tinggal mereka dan memahami pula bagaimana mereka berperilaku. Fosil menceritakan kisahnya. Bentuk kerangka dinosaurus memberikan beberapa petunjuk. Salah satu dinosaurus yang disebut Parasaurolophus memiliki ruang panjang di tengkoraknya, memungkinkan para ilmuwan memperkirakan frekuensi umum yang dapat beresonansi di dalam kepalanya. Ilmuwan menemukan fosil kotak suara dari Pinosaurus grangeri. Fosil yang digali pada tahun 2005 di Mongolia ini masih memiliki kotak suara atau laring, dan merupakan fosil pertama yang ditemukan pada dinosaurus non-unggas. Berdasarkan analisis menunjukkan bahwa suara dinosaurus itu mungkin lebih halus dan merdu daripada dengusan, gemuruh, dan raungan sebelumnya. Laring Pinosaurus bersifat kinetik dan besar mirip dengan burung yang mengeluarkan berbagai suara. Dinosaurus ini termasuk Archosaurus, kelompok yang anggotanya hidup termasuk buaya dan burung. Hewan ini menggunakan suara untuk berbagai tujuan, termasuk berkembang biak, pertahanan terhadap pemangsa, dan tanda teritorial. Sangat sulit memang untuk mengetahui bagaimana suara dinosaurus itu sebenarnya, jika hanya berdasarkan fosil yang ditemukan.
Namun, hal itu bisa dilakukan penelitian dengan melihat kerabat dinosaurus yang masih hidup. Jika buaya mengeluarkan suara bernada rendah, apakah T-Rex juga melakukannya? Para ilmuwan dapat melihat kerabat dinosaurus yang masih hidup untuk mereproduksi suara mereka. Jika mereka memiliki nenek moyang yang sama, mereka mungkin juga memiliki atribut yang sama, seperti cara mereka mengeluarkan suara. Jika Anda menonton Jurassic Park, Anda akan melihat seekor T-Rex membuka mulutnya untuk mengaum. Tetapi jika T-Rex lebih mirip buaya, mereka mungkin akan mengeluarkan suara gemuruh yang lebih rendah dan bermulut tertutup. Mereka akan mengaum dengan sangat kuat sehingga Anda melihat riak-riak di sekeliling mereka di air. Buaya merupakan titik awal yang baik untuk membayangkan seperti apa suara dinosaurus, tetapi mereka bukanlah kerabat terdekat dinosaurus. Kehormatan itu diberikan kepada burung, keturunan langsung dinosaurus. Pada akhir tahun 2016, tim paleontologi yang dipimpin oleh Julia Koch dari Universitas Texas di Austin mengonfirmasi bahwa mereka telah menemukan fosil kotak suara burung yang diketahui dan dikenal sebagai siring. Fosil tersebut ditemukan pada sisa-sisa burung Antartika yang telah punah bernama Vegavis yang mati setidaknya 66 juta tahun lalu dan hidup berdampingan dengan dinosaurus. Fakta bahwa siring tidak tersebar luas pada saat itu menunjukkan bahwa kotak suara burung muncul relatif terlambat dalam evolusi. Beberapa waktu setelah terbang, berkembangnya pernafasan terus-menerus dan penggunaan bulu berwarna-warni untuk pertunjukan seksual. Siring terbuat dari tulang rawan yang kuat. Namun spesimen tersebut masih belum cukup untuk mengidentifikasi suara burung tersebut. Suara burung bersifat kompleks, dibentuk oleh berbagai faktor termasuk lipatan jaringan yang menutupi tulang rawan dan struktur vokal lainnya. Dengan membandingkan fosil tersebut dengan 12 spesies burung yang masih ada dan 1 spesies unggas air purba, untuk membangun model 3 dimensi anatomi akustik makhluk tersebut. Hasilnya menunjukkan bahwa Vegavis mungkin mengeluarkan suara yang mirip dengan bebek atau angsa. Fosil tidak bernyawa tetapi penuh dengan kehidupan. Tidak hanya berisi bentuk dan rupa makhluk asalnya, tetapi juga dengan kebiasaan, gerakan, dan jejak yang lebih halus dan mengejutkan tentang bagaimana hewan purba tersebut memandang dunia. Jejak kaki dinosaurus yang membatu mengungkapkan bahwa mereka berpergian dalam kawanan, berburu dalam kawanan, atau mengasuh anak yang menempel dekat dengan jejak kaki induknya. Sel-sel pembawa pigmen yang diawetkan dalam folikel rambut memberikan kita gambaran sekilas tentang warna bulu dinosaurus. Dan kita tahu bahwa mereka mungkin bersisik atau berbulu. Bahkan T-Rex yang menakutkan pun berbulu halus. Sebelum Vegavis, keluarga dinosaurus berparuh bebek yang dikenal sebagai Parasaurolophus telah menjadi pusat perbincangan paleoakustik. Mereka adalah makhluk herbivora yang dinamai berdasarkan bentuk mulut mereka, tetapi lebih dikenal karena jambul besar dan bertulang yang melengkung di bagian belakang kepala mereka seperti tanduk tunggal yang tumpul. Sebagian besar makhluk termasuk manusia bersuara menggunakan organ dan membran yang lebih lunak yang cenderung membusuk alih-alih masuk ke dalam catatan fosil. Parasaurolophus merupakan hewan langka dalam hal ini, karena tidak ada hewan lain yang diketahui menggunakan begitu banyak jaringan keras yang ramah fosil untuk membuat suara. Hewan yang lebih besar cenderung mengeluarkan suara bernada rendah daripada hewan yang lebih kecil,
Jadi, bayangkan dinosaurus besar yang ukurannya berkali-kali lipat lebih besar dari buaya biasa. Mungkin saja dinosaurus ini mengeluarkan suara gemuruh seperti buaya dengan mulut tertutup dan bernada sangat rendah. Para ilmuwan mendemonstrasikan dengan menurunkan nada suara buaya hingga sangat rendah untuk menirukan seperti apa suara T-Rex. Seiring dengan penurunan nada, ia mendekati rentang yang dikenal sebagai infrasonik. Sama seperti cahaya inframerah yang panjang gelombangnya terlalu panjang untuk dilihat manusia. Gelombang infrasonik bergetar sangat lambat sehingga manusia sulit mendengarnya. Jadi, jika dinosaurus memang bersuara seperti buaya bernada sangat rendah, banyak suara mereka yang mungkin sulit didengar. Bulu telinga terlalu kecil untuk bergetar akibat suara ini, tetapi bagian tubuh yang lebih besar mungkin bergetar. Jika manusia dikirim kembali ke masa lalu, mereka mungkin benar-benar merasakan suara itu di kaki atau dada mereka. Mengerikan. Namun sekali lagi, buaya bukanlah kerabat terdekat dinosaurus. Burunglah yang mengajarkan kita seperti apa suara dinosaurus. Petunjuknya karena burung menggunakan sirip sebagai organ vokal suara. Namun jika burung sebenarnya adalah dinosaurus kecil, mengapa harus mempertimbangkan suara buaya? Masalahnya adalah para ilmuwan tidak yakin kapan sirip pertama kali muncul. Sirip ditemukan sekitar 67 juta tahun yang lalu, tetapi sirip ini berasal dari kerabat bebek purba, bukan dinosaurus besar. Belum ditemukan bukti konkret tentang dinosaurus besar yang memiliki sirip. Namun karena sirip adalah struktur lunak, sulit untuk menemukan buktinya. Jika para ilmuwan mengonfirmasi bahwa dinosaurus memiliki sirip, itu akan membuka dunia kemungkinan sonik. Dinosaurus mungkin terdengar mirip dengan burung besar yang tidak bisa terbang seperti burung unta atau emu, yang dapat menghasilkan berbagai macam siulan, raungan parau, dan bunyi klik serak. Namun semakin besar dinosaurus, semakin aneh pula bunyinya. Ilmuwan menggambarkan bunyi sirip dinosaurus besar yang potensial sebagai tubahong seperti denyut nadi, suara yang sangat pelan. Namun bunyinya bisa jauh lebih aneh. Sirip memungkinkan dinosaurus membuat dua suara sekaligus seperti gemuruh perang. Ada kemungkinan juga bahwa dinosaurus terdengar seperti gabungan antara burung dan buaya. Mereka mungkin dapat membuat suara mulut terbuka seperti suara burung dan suara buaya dengan mulut tertutup secara bersamaan. Mereka mungkin mengeluarkan suara dengan mulut terbuka dengan dua nada berbeda, dan kemudian juga bisa mengeluarkan suara dengan mulut tertutup yang akan menjadi gemuruh. Mereka juga biasa berari di antara keduanya, yang berarti mereka bisa bergemuruh, dan sementara tubuh Anda masih bergetar karena gemuruh, mereka bisa membuka mulut dan meledakkan Anda dengan dua nada non-infrasonik tetapi masih sangat rendah. Sementara benda-benda masih bergetar karena gemuruh, ini bisa jadi sangat menarik. Karena ilmuwan tidak mengetahui apakah dinosaurus besar memiliki sirip, ini semua hanyalah spekulasi. Perkiraan yang lebih konservatif adalah menggunakan suara berbasis buaya untuk membayangkan dinosaurus. Seorang desainer suara bernama Fox Christian Ayala mencoba menciptakan beberapa suara dinosaurus yang masuk akal secara ilmiah berdasarkan penemuan para ilmuwan. Dalam prosesnya, ia menyusun suara T-Rex baru berdasarkan apa yang dipelajari dari para ahli paleontologi. Ia memulai dengan suara ayam, menurunkannya, dan menambahkan suara burung sandpiper. Melapisi suara-suara tersebut pada frekuensi yang berbeda satu di atas yang lain. Ada pula sedikit pengaruh tuba dan beberapa suara burung unta, emu, dan buaya. Apakah ini suara T-Rex yang sebenarnya? Tidak ada yang tahu.